El tema es el bruxismo. Es un tema que yo lo conozco muy bien, no por ser de la especialidad, sino por padecerlo. Y tengo un video para mostrarle en qué consiste el bruxismo, que es el rechinar los dientes, el frotarlos. Es un fenómeno que puede ocurrir tanto en el día como durante la noche. Y fíjese cómo se van comiendo los dientes. En la medida que se van frotando, se van desgastando. Uno se va literalmente comiendo sus propios dientes, ¿no? Los dientes se van gastando, se va gastando el esmalte, ¿no? Y los dientes se van, fíjese que puede ser este rechinar, que puede ser hacia arriba y hacia abajo, hacia los costados, y que ya me voy a adelantar de lo que le voy a mostrar después en las placas. Una de las soluciones sencillas, ¿no? Pero acá está mostrando claramente cómo esto, repetido y repetido y repetido, le gasta los dientes. Acá tiene ese protector, eso que vieron recién, es el protector que es el tratamiento ideal, que es una placa que es de distintos materiales, que se pone en la dentadura superior y que, por supuesto, durante la noche, durante el día no se puede poner, ¿no? Se pone durante la noche y entonces aunque uno frote, ya los dientes, en todo caso lo que desgastan es la placa, pero no le desgastan, el diente desgasta la placa, pero no desgasta al otro diente. Entonces vamos a explicar ahora, acá estamos viendo, sí, ese es el desgaste y creo que ahora debe aparecer posiblemente con la protección. Bueno. Es así, cuando está sin la placa se desgasta y cuando está con la placa, lo que uno desgasta es la placa que la puede cambiar cada tanto, ¿no? Pero duran muchísimo porque las hacen de un material muy duro. Vamos a ver las placas entonces. Entonces, el bruxismo es apretar y rechinar los dientes en forma incontrolada. Eso hace presión sobre, no es solamente los dientes, sino que hace presión sobre toda la zona, sobre los músculos, los tejidos y todas las estructuras alrededor de la mandíbula, ¿no? Y la causa es desconocida. ¿Por qué hay un porcentaje de la población que tiene bruxismo? Eso no se sabe. La próxima. Se saben factores que pueden influir. Fíjese, de 8 al 10% de los adultos la padece, 1 de cada 10. Y ya era mencionada en la Biblia, donde se describe al infierno como rechinar de dientes. Así que fíjese, ya se sabía, ya se había observado que había gente que rechinaba los dientes. Y la Biblia tiene muchísimos años, miles. La próxima. El bruxismo diurno es menos grave y es mayormente debido a... El bruxismo del sueño es más serio, ya que los mecanismos de defensa del cuerpo están inactivos. O sea, uno cuando está despierto puede llegar a controlar, además está haciendo otras cosas, puede estar más consciente, pero el del sueño, ahí es cuando uno, el macetero, que es el músculo que hace juntar los dientes, ese funciona a todo lo que da y es el músculo más potente que tiene el cuerpo. La próxima. Y acá tenemos el contacto normal de los dientes es 20 minutos por día, puede llegar a ser 30, 40, cuando uno está masticando cosas duras. Y hace una presión de 10 a 40 kilos. El bruxismo del sueño es 40, puede llegar a estar haciendo 40 minutos por hora y una presión de hasta 125 kilos. O sea, la persona está rechinando la mayor parte del tiempo durante la noche. La próxima. ¿Cuáles son los factores que lo agravan? El estrés. Una persona que tiene bruxismo no necesariamente tiene que tener estrés, pero el estrés se lo va a agravar. La fuerza de la mordida, o sea, el tiempo de la mordida, los dientes desalineados, esas son todas cosas del manejo odontológico. La postura de la persona, la postura del cuello puede influir y el comer muchos alimentos duros también puede ser un agravante. La próxima. Las consecuencias, desgaste de los dientes y perturba el sueño de la pareja, porque la pareja con tanto ruido es como el ronquido. No es tanto como el ronquido, pero la persona que está al lado escucha el rechinar porque tiene mucha fuerza. La próxima. Entonces, consecuencias. Dolor de oído. Porque yo les decía hace un rato que no es solamente esta parte, sino que uno está apretando, tiene en tensión toda la zona alrededor de la mandíbula. Dolor de oído, dolor de cabeza, ansiedad, estrés, tensión, depresión porque uno está durmiendo mal e insomnio.
¿no? O sea, son consecuencias que está teniendo, que puede tener el bruxismo. Las más comunes son el dolor de cabeza y el dolor de oído, ¿no? Y el estado de dificultad, dolor en esta zona, en la zona de la articulación, se llama articulación temporomandibular, que es cuando uno abre la boca, usted abre la boca y siente acá esa articulación que con tanto bruxismo, con tanto rechinar, finalmente se desgasta, le viene como una especie de artritis en esa zona, ¿no? Se inflama la articulación. La próxima. El tratamiento es el protector bucal, que yo les decía, que es esta placa que está acá, que se la hacen a medida, los odontólogos la hacen a medida. Hay algunas que son flexibles, otras que son rígidas. Yo he usado las dos, me ha dado más resultado la rígida, ¿no? Entonces el protector bucal, y en algunos casos el médico o el odontólogo le puede recomendar un relajante muscular y medicamentos para la ansiedad, esto si lo indica el médico, ¿no? Pero bueno, el protector bucal y las medidas del relajante muscular es una cosa que se la puede indicar el odontólogo, y el de la ansiedad también, eso es una cosa que seguramente él lo puede hablar con el médico clínico para ver si es oportuno que usted los consuma. La próxima. Y acá tenemos, también esto ayuda, hielo, calor húmedo en los músculos de la mandíbula que están inflamados. ¿Por qué hielo o calor? Porque hay una cosa que es interesante. Cuando uno tiene dolor de espalda o dolor de cuello, algunas personas reaccionan mejor con el calor y algunas personas mejoran con el frío, mejoran con el hielo. Entonces uno debe probar. Y masajear los músculos del cuello, hombros y cara también, como para relajarse, ¿no? Son cosas que ayudan. La próxima. Evitar comer alimentos duros, tomar mucho agua todos los días y ejercicios de estiramiento. Ejercicios de estiramiento con la boca, que eso se los indica su odontólogo, ¿no? Y tenemos para finalizar, nada más, un poquito más, relajar los músculos faciales y mandibulares durante el día, o sea, hacer ejercicios de voluntariamente uno relajar la boca. Como uno dice, bueno, voy a relajar los brazos o voy a relajar la pierna, voy a abandonar la tensión, uno puede reducir también, puede relajar los músculos faciales. Procurar reducir el estrés y procurar dormir una cantidad de horas, porque siempre el dormir la cantidad de horas suficiente, eso ayuda para todo, ayuda para la depresión, para la ansiedad, aunque no lo crea, bueno, yo se lo he mencionado, si usted me ha escuchado en alguno de mis comentarios, las personas que duermen menos son personas que engordan más, tienen más tendencia a engordar. Cuando uno duerme menos, se disparan mecanismos químicos que hacen que la persona tenga más hambre y que además metabolice los alimentos de una manera distinta. Entonces, bueno, cuando uno duerme también esto mejora. Entonces, la idea, si se levanta por la mañana y usted no sabe que tiene bruxismo porque no duerme con nadie, y nadie se lo ha dicho, pero tiene dolor de cabeza o de mandíbula, ahí es cuando tiene que consultar al dentista y ver qué está pasando, porque el dentista enseguida se va a dar cuenta que los dientes están gastados. Y si están gastados, él se va a dar cuenta que es por el bruxismo, ¿no? La próxima. Y bueno, cuidar los dientes, porque sonreír es la mejor manera de mostrarle los dientes al destino. Y le cuento una cosa sobre la sonrisa, que no recuerdo si en algún momento se la conté. Hicieron un estudio de fotos que le habían sacado a jugadores de fútbol americano. Entonces buscaron fotos que se habían sacado, fue un seguimiento después de 30, 40 años, ¿no? Buscaron fotos que se habían sacado en la década del 50 al 60. Y entonces encontraron que aquellas personas que cuando sacaron la foto estaban serias y con la boca cerrada, son las que menos habían vivido, porcentualmente. Las que sonreían, pero con la boca cerrada, sonrisa así, habían vivido un poco más. Y los que estaban con la sonrisa franca, mostrando los dientes, eran los que habían vivido más. O sea que la sonrisa no solamente ayuda a socializar, sino que el socializar y el tener una actitud de sonrisa frente a la vida es una cosa que a uno lo ayuda a vivir más y a vivir mejor.